proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. You're listening to 97.7 FM Adventist World Radio, Balawan, La Union. Apo ita agdaydayaw ken ka ikanak met iti pigsa. Naimbag, kinagasat ngagsapa ka na tayo aming agayem ken kakabsat maminsan pay danon mi manipod dito AWR Balawan tinabala labara kablaaw agpay iti munggal may sa kada kayo ngagdindineg agdingdingeg manipod ditayan nyo dinuman tiayan nyo iti daytoy nga gundaway. So kada kayo aming agdingdingeg iti Facebook Live ken kasamatan iti radio program tayo kakabsat iti Transistor Radio. Ket awatin nyo kuma iti nabara nga kablaw iti daytoy nga agsapa manipod kada kami ditoy AWR da kami kini Pastor Arman Samihon Diaz nga isu nga angkor man tayo kin kastamot ten toy adipen nyo kin kabsat yo Pastor Samuel Bacate Jr. Iti daytoy nga gundaway gayem kin kabsat ket kung amo na awisan kayo tamni ti kasta may sagana iti puso kin panunot tayo. Itin tayo panagtaroon, iti morning mana tayo, iti daytoy nga agsapa. Kumararag tayo gagayem ken kakabsat. Iti daytoy nga gundaway uama, iti daytoy nga agsapa. Kasakbayan nga da kami agtaraon, iti sasaom, iti morning mana nga insagana magpay kada kami. Dila mabalin, nga tulungan da kami nga manglukat ti puso ken panunot mi. Tapno ti kasta da kami ket itulok mi apo nga sumrek dagiti sasaom. Nga isu ti taraon mi spiritual nga mangbalbaliw kada kami. Nga mangipaay salon at kada kami. Ket agbanag nga bumilag kami. Iting kam panagururay ti maikadwa nga yay mo ken ti panagserserbiken ka. Ket sapay kuma tapakawanem dagiti adu nga basbasol mi ken ka. Tadawaten mi daytoy nga ipakpakaas o Dios iti nagan niya po mi nga ni Jesus. Amen. Iti daytoy nga agsapa gayem ken kabsat ket kung awisan ti tumunggal maysa kada kayo. Tintay panagadal iti maysa nga paset iti sasao ni Apo Dios iti aramid 10 versikulo 9 enggana iti 16. Ti title na daytoy gayem ken kabsat ngayon tay panagadal ket the misunderstood good news. The misunderstood good news. Mapantay gayem ken kakabsat tabasaan tayo, awisan kayo nga manglukat iti Bibliayo. Tabasaan tayo manipod iti versikulo 9 enggana iti 16. Kastoy ti kunana gayem ken kabsat ket iti sumuno nga aldaw idi magmagna ket umasidegdan iti ili ni Pedro imuli ti rabaw ti balay a nagkararag iti ngan nga ni may kanem nga oras ket idi anariknan na ti dakkel abisin kayat na kuma ti mangan ngem idi ngayon sagsagana da ti pangaldaw imay ken kuana ti maysa aparpar mata. Ket makita na ti langit asilulukat ken bemaba ti maysa abungon akas la maysa adakkel a lupot. Nga idinto asibibitin kadagiti upat a pingir na bumaba iti daga. Ket adda ken kuana amin nakita dagiti nagsaka ti upat ken agkarkarayam iti daga ken dagiti tumatayab iti tangatang. Ket imay ti maysa atimot ken kuana ako nana tumakder ka Pedro mangparti ka ket agsidaka. Ngem ni Pedro kinunana apo saan tauray kaano saan nakpay anagsida iti anyaman asaan anapili uray ti di nadalos. Ket maysa atimot imay manen ken kuana iti may kadwa
ti dinalusan ti Dios di ka naganan ti saan anapili. Ket naramid daytoy anamitlo ket idin day dibungon nagsubli anaawat sa dilangit. Iti daytoy nga gundaway gayem ken kabsat pinaulwak iti misunderstood good news. Amo yun no apay nga pinaulwak ti misunderstood good news gapuna nga daytoy gayem nga teksto ket no basaan dagiti duma ken gagayem tayo ipagarupda nga daytoy nga teksto ket tuktukuyen na may panggep iti taraon. Ngano kita antay gayem ken kabsat daytoy ket maysa nga parparmata. Imapay kini Pedro nga idi nga isuna ket adda iti ngato ti winutuktok ti balay ngagkarkararag ket idi ngagkarkararag nagpakita daytoy kagayem ken kakabsat nga parparmata ket iti daytoy nga parparmata adda ti maysa nga lupot nga binmaba nga napnuan iti adu nga klase ti animal nga upat ti saksakan na dua saksakan na karkarayam nga isu nga makarimon akanen kadagiti Hudyo. Ket daytoy kuna ni Pedro saan na nga mabalin nga sagidan ta manipod idi kaanuman saan na pay nga sinagid ti kakasta nga taraon. Ngem kuna na itoy gagayem ken kakabsat. Ije verse 15 nga ti dinalusan ti Dios di ka naganan ti saan anapili. Ket naaramid daytoy anamitlo idin day dibungon nagsubli anaawat sa langit. Daytoy gagayem ken kakabsat ket maysa nga parparmata nga adda iti interpretation na. Isu nga kitaan tay man ti buo nga istorya tapno iti kasta ket maawatan tayo iti panggep no apay nga naipakita daytoy nga parparmata. Umuna gagayem ken kakabsat nga puntos iti daytoy nga agsapa ket the good news of salvation was open to the Gentiles. Dayeti umuna nga good news iti daytoy nga agsapa. Nagpintas gagayem ken kakabsat ti hintil kakabsat ket saklawon na ti amin nga tribo, amin nga pagsasao nga saan akad kasama iti puli iti Israel. Nawatan tayo gagayem ken kakabsat no saan ka nga Israelita saan ka met nga rod nga Hudyo ket no saan ka nga Hudyo urean nya ka man nga lahi sikaket maysa ka nga hintil. Nangisit ka man puraw ka man yellow wenno nalabaga ka man basta saan ka nga Israelita maysa ka nga rod nga hintil. Kita tayo gagayem ken kakabsat padasen tayo nga kitaan ken awaten daytoy iti sibubuo nga konteksto na no apay nga napasamak daytoy nga parparmata wenno apay nga naited daytoy nga parparmata ken ni Pedro. Basahan tayo di verse 1. Ket adda idi ti maysa lalaki di Cesarea nga agnagan Cornelio, senturyon ti kumpanya a managan Italia. Nasingpet ket managbuteng iti Dios sa graman kadagiti amin na kabalay na. Umili ket agnanayon nga karkararag iti Dios. Nakita na ti parparmata na lawag unay iti kasmay kasyam nga oras iti aldaw. Ti maysa nga anghel ti Dios sumsumrek iti yan na ket kinunana ken kuana Cornelio. Ket isumin at matan na ket sibubuteng ang nagkunaan niya apo. Ket kinunana ken kuana dagiti kararag mo ken dagiti limus mo nagpangato da a mangipalagip ti sanguanan ti Dios. Mangibaon ka nga rod ita iti tattao ijay Joppe ket paayabam ti maysa nga agnagan ti Simon ana panaganan ti Pedro. Daytoy agdagos iti balay ti maysa a Simon nga agkorkorte at ti balay na adda iti igid ti baybay. Isu ibaganan tukin ka ti rebeng mo nga ramidan. Ket idi pinmanaw day di anghel anak kisauken kuana
nangayab ti duwa kadagiti adipen na ken maysa ana singpet a soldado kadagiti tumultulong ken kuana. Ket idi anasarita na amin kadakwada inbaon na ida sa di Jope. Ket iti sumuno nga aldaw idi magmagna. Ket umasidegdan iti ili ni Pedro imuli ti rabaw ti balay a nagkararag. Itingan nga ni may kanem nga oras. Ket idi anariknana ti dakkel a bisin kayat na kumati mangan. Ngem idi nga insagsagana da, isagsagana da ti pangaldaw imay ken kuana ti maysa parparmata. Ket nakita na ti langit a sinulukat ken bimmaba ti maysa bungon akasla maysa dakkel a lupot nga idinto a si bitin kadagiti patapingir na bumaba iti daga ket adda ken kuana amin nakita dagiti nagsaka ti upat ken agkarkarayam iti daga ken kadagiti dumatayab iti tangatang ket imay at imay sa timek ken kuana kununana tumakder ka Pedro mangpartika ket agsidaka ngem ni Pedro kinunana apo saan tauray kaano saan nakpay ang nagsida ti anyaman asaan ang napili uray ti di nadalos ket may sa timek imay manen ken kuana iti may kadwa ti dinalusan ti Dios di ka naganen ti saan ang napili ket naramid daytoy anamitlo ket idin day dibungon nagsubli anaawat sa dilangit ket idi nga agpangpangadwa ni Pedro no anya nga taday di parparmata anakita na adtoy dagiti tao nga imbaon ni Cornelio idi anaamuan da ti balay ni Simon dimteng day ti sangwanan ti ruangan ket imayabda ket inintuod da no agdagdagos ijay ti maysa Simon a napanaganan ti Pedro. Ket idi nga adda ni Pedro nga agpanpanunot idi parparmata kinunaken kuana ti espiritu adtoy tallo a tao sapsapulen da ka ala tumakder ka sumalog ka ket sumurot ka adi agduwa-duwa kadakwada tasyak inbaon ko ida. Ket napan ni Pedro kadagiti tao ket kinunana adtoy syak ti sapsapulen nyo anya tigapo ti innayan nyo ket kinunada ni Cornelio a kapitan lalaki a nalintag ken managbuteng iti Dios ken naimbag ti damdamag na ti amin a nasyon dagiti Hudyo nabagbagaan ti Dios gapu iti maysa a santo nga anghel apayaban na ka iti balay na ket denggen na ken kuana ken kadagiti sasaw gapuna pinasrek na ida ti uneg ket pinagdagus na ida ket iti kabigatan na bimangon ket simurot kadakwada ket kinuyog dagiti daduma kakabsat taga Jope ket iti sumuno nga bigat dimteng da ije Cesarea ket ni Cornelio orayen na ida nga inurnong na dagiti kakabagyan na ken dagiti kapalan-palalo na agagayem ket naramid nga idi simrek ni Pedro simmabet ken kuana ket nagparintumeng iti sakaanan na ket nagrukbab ken kuana ngem ni Pedro isukin pinatakder na akon kunana tumakder ka syak mataw aklaen ket idi makisasao ken kuana simrek tinaka ket nasarakan na dagiti adu a naguurnong ket kinunana kadakwada amuyo adakes ti maysa a lalaki a Hudyo ti makitipon wenno umay ti sabali a nasyon ngem impakita kanyak ti Dios nga awan ti tao a naganek ti saan a napili ken di nadalos. Gapuna apaman ana ayabanak imayak asaan ang nagsukir intuudot nga rod anya tigapo a pinayabandak. Okay, dahito gayim kin kakabsat nga teksto saritaan na. Iti maysa nga istorya iti nagbautan ti maysa nga hintil nga managbuteng kini Apo Dios. Ken iti maysa nga Hudyo nga pinili ni Apo Dios nga mangas kasabati na imbag nga damag nga agpaay ka dagiti hintil, agpaay ka dagiti Hudyo, iti pannakamuna. Kat itagagayam ken kakabsat no makita tayo, daytoy nga tao, nga isugayam ken kakabsat, nga nakaawat iti vision, kat naawatan na iti vision na, ijay verse 28 gagayam ken kakabsat, nga
ti panangas kasaba tinaimbag nga damag agpaay kadagiti amin nga tattao saan laeng nga Hudyo. Takunana dito'y gagayem ken kakabsat ket kinunana kadakwada amuyo ti dates ti maysa a lalaki a Hudyo a makitipon wenno umay ti sabali a nasyon nga mimpakita kanyak ti Dios nga awan ti tao a naganak ti saan a napili ken di nadalos. Dito'y gagayem ken kakabsat ipakita na nga dayjay kakabsat nga parparmata nga nakita na ije verses 10 enggana iti 16 katanya dayta ket kayat na nga sawen iti pan nakalukat iti naimbag nga damag agpaay kadagiti Hintil kasmet kadagiti Hudyo. Hang kadi gayem ken kakabsat nga naimbag nga damag daytoy saan kadi nga pagragsakam ken pagragsakak akas maysa nga Hintil ta iti daytoy nga mensahe iti daytoy nga parparmata nga naipaawat kini Pedro ket parparmata nga ti kayat na nga sawen nalukatanen ti pannakay kasaba tinaimbag nga damag agpaay ken kaken agpaay kanya. Well, gayem ken kabsat adu ngamin dagiti tattao nga iti panagipagarupta daytoy nga vision ket isu iti pannakaipalubos nga dagiti amin nga klase iti taraon ket mabalinan nga kanen nga kunada gayem ken kabsat nga daytoy nga vision ket ibagana nga dagiti taraon nga saan nga nadalos ket mabalinan nga kanen tanadalusanan ngem gayem daytoy nga vision ket maysa nga parparmata adda ti kayat na nga sawen adda ti interpretation na nga ti interpretation na naun-uneg ngem di pan nakaawat dagiti adu nga tattao tati kayat na nga sawen ti gayam pan na kaisalakan na ilukat agpaay kadagiti Hintil. No kitaan tayo kabsat, ito'y 28. Kat kunana to'y, kat kinunana kadakwada amuyo adakas ti maysa lalaki a Hudyo, ti makitipon wenno umay ti sabali a nasyon. Ngam impakita kanyak ti Dios nga awan ti tao a naganak ti saan a napili ken di nadalos. Dito gayem ken kakabsat, kaano na nga naamuan dayjay, idi na awat na dayjay nga vision. Ammo tayo kakabsat, iti background, wino context, nga dagiti Hudyo, ket talaga nga saan da nga makipulapol ka dagiti Hintil. No si kagayem kabsat, ket may saka nga Hintil, ket umasideg ka kadakwada, di umadayuda ken ka. Ket no si ka makiabay ka kadakwada, iti may nga pagtugawan, adayuanda ka. Taapa iti panangkita dakin ka, may saka anarugit, may saka asaan anapili. Ngamidi nga ni Pedro gayem ken kabsat, naawat na daytoy nga vision, idi tuk-tuk-tuk dagiti tallo, nga inbaon ni Cornelio, nga mapan ken kuwana ije huppe kagayem ken kakabsat, saan nga nagkitakit nga ningilukat, pinadagos na dagiti tallo nga inbaon ni Pedro, ket idi nga nakaturog da kaya nagring dati agsapa si murot kadakwada ket napan ni Cornelio ay ni Pedro iti balay ni Cornelio nga nangawisan da ken kuana. Ket sadya inbagana ti pudpudno nga nya nga mindset ken practices kakabsat tinti panangkita ti Hudyo kadagiti Hintil. Nga isuda naganen da dagiti Hintil nga narugit ngem ita inbagaken kuana iti Dios nga saanan anaganen anarugit dagiti Hintil wenno dagiti anyaman nga tribo outside iti Hudyo nga narugit wenno saan anapili. Naimbag nga damag daytoy. So kung unak ngayem ken kabsat nga misunderstood good news. Tapay naimbag nga damag daytoy saan nga maipanggep iti taraon no diket maipanggep iti pannakailukat iti naimbag nga damag agpaay ken ka ken agpaay kanya. Iso nga agyaman ka, agyamanak. Dakkel unay nga yaman ko idi mabasak daytoy. Ta itala dagayam namnama kanyak ti pannakaisalakan.
Kas damot tan ken ka gayem ken kabsat at damot namnama ti panna kay salakan ken ka ta si kagayam ken syak gayem ken kakabsat ket mabalinan amadaan iti panna kay salakan gapo ken Kristo Jesus. Una na pa iti gayem ken kakabsat yung verse 34, ket ni Pedro nagsao ket kinunana kinapudnuna makitak ati Dios saan amang idumduma kadagiti tattao. Ti Dios saan amang idumduma kadagiti tattao. Ni Jesus na tayo iti cross agpaay iti amin nga tao. Takunana iti John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Anya kayem ken kakabsat, inayat ni Apo Dios ti lubong, ket ti lubong gayem ken kakabsat saklawen na ti Amerika, saklawen na ti Israel, saklawen na kakabsat ti Pilipinas, saklawen na ti Balawan, saklawen na ti adinuman nga lugar nga isu nga pagigyan namita dahita nga lubong kakabsat awan ti idumduman na nga lugar itintero nga lubong. Kano din numan ti ayan mo, karaman na ka dahito nga lubong nga isu nga inayat unay ni Apo Dios kat inbaon na ti bugbugtong nga anak na nga agpaay iti lubong. Ket numamati ka ken kuana, madaan ka met ti biag nga agnanayon. This was misunderstood by the Jews. And now this text, manipod iti aramid yes kakabsat 10 to 16, ket misunderstood met dagiti hintil. Gayem ken kakabsat, ditoy nga nagnayon, ditoy kakabsat nga nalawlawagan dagiti Hudyos, nga tipan na kay salakan na ilukat agpay ken ka ken agpay kanya. Sapay kumataawaten tayo daytoy akas itipan na kailanad na iti maysa nga kapadasan iti Biblia ni Pedro ken ni Cornelio ket maawatan tayo nga daytoy gaya nga vision sarsaritaan na tipan na kay salakan mo akas hintil ken pan na kay salakan ko amay sa nga hintil akas met tipan na kay salakan dagiti Hudyo. Ken maamuan tayo nga ni Apo Dios awan ti idumduma na nga lahi nagwapo ken medyo nagwapo napintas ken medyo napintas ibaga ken ka natay ni Apo Jesus agpaay ti pan na kay salakan mo ken pan na kay salakan mo nulaket awaten tayo isuna akas personal man nubot ken mangisalakan tayo. Dito gagayem ken kakabsat. Ituloy ko nga basahan yung verse 35, nudikat uray anya nasyon, dagiti agbutbuteng, kinagaramit ti kinalintag, makay ayo da ken kuana, tasao, ngayon turong na kadagiti anak ni Israel, ti panangikas kasaba, ti Ebanghelyo, ti talna, amay poon ken Hesu, Kristo, isu ti Apo, dagiti isu, amin. Kunana ito'y gagayam ken kakabsat. Mabalin ti asino man a tao, ti manglapeg, ti danom, tapno saan, amabupot ti saran, dagito'y ang ngay mawat iti Espiritu Santo akas met kana tayo katimbaga na mabuti sa randa itinaga ni Apo tayo nga Jesucristo idin kinidaw na ken kuana nga agbati iti sumagmamanupay nga aldaw. Nakita yung gayem ken kabsat idi nga daytoy nga kabsat ket naamuanda iti kinapudno iti panangas kasaban ni Pedro idi nga ni Pedro kinumpromise na iti practices dagiti Hudyo ken asursuro da tayin palawag ken kuana ni Apo Dios iti maysa nga kinapudno nga ti pan na kasalakan ket na open para kadagiti amin nga Hudyo ken ti Dios awan ti dumduma na kadagiti tattao in kasabana ti naimbag nga damag ket idi naamuan da ti naimbag nga damag dagos nga isuda kayat da nga awaten ti pan na kaisalakan. Wen amok gayem ken kabsat adumet kada kayok ti kas ken ni Cornelio. Adumat ka datayo gayem ken kakabsat ti saan na pay nga naamuan ti naimbag nga damag ken Jesucristo Jesus. Saan na pay nga naammo ni Jesucristo nga misuna agbibiyag nga nalinteg managbuteng iti Dios managited ti limos managtulong na parabor nga tao aw-awisen da kaita nga iti daytoy nga gundaway kas ken ni Cornelio ken ti kamsang kabalayan na dagiti gagayem na ken kadagiti kapalan kadagiti kakabagyan na
dinengegda iti kaskasaba ni Pedro. Ket idi nga dinengegda ti kaskasaba ni Pedro na awatan da ti panna kay salakan, ket isugayam kakabsat ti panna kay salakan. Nalukatan agpaay kadakwada, ket inawat da daytoy ket nagpabautisar da. Awisan kayo gayem ken kabsat. Nga itata na awatan nyo daytoy nga vision. Nga saan nga naawatan dagiti ado. Ibagak kada kayo, sapulen tayo kuma iti kaskasaba. Sapulen tayo ni Apo Isus iti Biblia, pasapulen tayo, babaen iti kaskasaba. Kitagbanag, nga nointon maawatan tayo ti dakkel nga ayat ken asina, agpaay kada tayo. Saan tayo kumanga agkitakit, kas kadagitoy, nga kas kini Cornelio, ken kiti kakabagyan na, ket isuda na bautisaranda, kasaritaan na dya, verse 47, ken 48. Ket isu ni Pedro nagbatipay nga nang nurture kadakwada. So nga gayem ken kabsat, di tay kuma agbalin nga prejudice iti daytoy nga vision. Agbalin tay kuma nga open-minded akas iti pannakay pakaawat na. Ta daytoy nalawag kakabsat. No intay laeng awaten ken situtulok tayo nga mangawat iti daytoy nga kinapudno. Ni Apo Dios timang bendisyon kada kayo iti daytoy nga agsapa. Ket agbanag nga nalawlawagan tayo, ket agbanag nga may turong tayo ken Jesus, nga isu iti mangisalakan ken manubot kada tayo. Awaten tayo kuma, nga awan, ngahan nga kitakit. Daytoy iti mensahe ni Apo Dios, ket kayat ko nga, kablaawan na kayo na imbag, nga agsapayo, amin gagayem ken kakabsat. Kayat ko nga wisan tayo kakabsat, tagkararag tayo. Managayat, kimanangasi a Dios, iti dayto yung agsapa, gyamang kami, tanay pakaammo kada kami, ti misunderstood, nga naimbag nga damag. Adu apo iti mangas kasaba, amay sungani iti daytoy. Nga kayat da nga pukawan, ti kayat na nga sawen, iti vision wino parparmatan ni Pedro. Tapno iti kasta, kayat da nga pakanen ti bagida iti tarigagay da nga tartaraon nga so uray no saan nga pinanggep ni Apo Dios. Ket ita Apo iti daytoy nga agsapa. Nangaganmi iti naimbag nga damag. Nangaganmi nga daytoy gayam nga parparmata kayat na nga sawen. Ket good news kada kami. Tada kami hintil kami, saan kami nga Hudyo, saan kami nga napili nga nasyon. Nga mo Diyos, agyaman kami tanamuan mi, nga naluktan itipan na kay kasabati na imbag nga damag kada kami ita. Ken kastamutan, awan gayam pilpilyen ni Apo Diyos, itipan na kay salakan. Iso nga agyaman kami o Diyos, iti daytoy nga agsapa. Iti daytoy misunderstood nga good news, nakita mi tinaimbag nga lawag, ket naidalan kami kumababa iti daytoy. Katawaten mi kumana Isu Kristo, akas personal nga manubot mi, kas kadagiti hintil, idi dayta gundaway, nga idauluan ni Cornelio. Ket ti pamilyanay nawat daw Apo iti naimbag nga damag, ket inawat na ni Kristo babaen ti pan nakabautisar. Ken kadagiti gagayem da, ken kadagiti kakabagyan da, ket sangsang katunos daw Dios, nga imbawat iti naimbag nga damag, ken pan nakabautisar. Uno Diyos, no daman, dagiti gagayem mi. Nga iso nga itanalaan nga nabasa, hinanangaganda ito nga damag. No daman, dagiti gagayem mi, nga iso nga daan iti umunan nga pan nakaawat iti daytoy, akas iti pan nang ikas kasaba, dagiti daduma, o Diyos sapay kumatan malukatan, ti pan panunot da. Tapno iti kasta, agbanag nga iso daw Diyos, ket maidalan da kumakin Kristo. Awaten da ni Jesus, ket agtulnog da ken kuwana. Tayaten da isuna, ket kunanan to ni Jesus kadakwada, if you love me, keep my commandments. Ket kaputay ayaten da isuna, ket awan Apo itinarigat kadakwada nga tulnugen. Anda nga irasunan, dagiti amin nga pagayatan ni Apo Dios, no di ket ayaten da ket di nga ramidan, kaputay ayaten da ni Apo Jesus. Wen Apo, kasta ko mataramidem kada kami amin, ngaluktam dagiti panpanunot mi, annal daw aldaw, ket isukom iti biag mi, sikati matungpal kada kami, itakin iti agnanayon.
Sabi ko, matawatom na ito nga araro mi, tadawaton mi, tinaganap ko mi nga ni Jesus. Amen. So, iti dahito yung gundaway gayem ken kapsat, agyaman naktin kay panagtalinaed, itintay panagadal iti sasaw ni Apo Dios. Binasak kagayem ken kakabsat, almost iti may sa kapitulo, tapno iti kasta, ket makita tayo ngamin, iti pudpudno nga sitwasyon, ken konteksto iti dayta nga vision. Tapno iti kasta, maawatan tayo nga nalaing, ti kayat na nga sawen. Ita, sabi ko tanaawatan tayo gayem ken kapsat, daytoy nga mensahe iti nasanto na kasuratan, mensahe ni Apo Dios ken Pedro, agpaay kadagiti intel. Ken ita gayem ken kakabsat, agyamanak. Tada kayo ket simubaybay ti daytoy nga programa. Sabi ko tay bingay tayo met kadagiti daduma. Daytoy nga bendisyon nga naawat ta ita, daytoy nga pan nakaawat nga intay naawat iti daytoy nga gundaway.